Ɛmur Mbark iga yan lberj axatar, iga yan unaẓur lli ifln timitar mqqurnin x ammas n tudert d tussna tamaziɣt x Lmeɣrib ula x iẓlmḍ n Ifriqya ula ḥtta x dar x tmizar n berra ɣ illi x llan Imaziɣen. Ɛmuri iga yan unaẓur lli dar yan ugerḍ bahra ifulkin lli s iẓḍar a srs iaddi lmaqam lxumasi lli icqqan, acku iga lmaqam yattuyn. Ɛmuri illa dars yan ddaka fenni, yan ddaka ɣ lmusiqa, biḥayt ar isnmala aẓawan aqbur d uẓawan lli igan atrar, ar d gis iṭṭay yan wanaw lli srs iẓli ntta. Iga Ɛmuri yan x inaẓuren drusnin lli ittaran nnuṭa lmusiqiya ɣikelli tga. Lli dars yat tussna, yat lmaɛrifa ɛilmiya s lmusiqa. Biḥayt annahu tawuri lli iskar, ur ar tt iskar ɣikan, ar tt iskar s yat tannayt izeddigen, lli s issen ma gis iskar. Ɣikelli dars tella yat tussna ifulkin n tmedyazt. Ɛmuri ur ar d ka ittasi tamedyazt ar tt ittirir. Ar tzwar istay, ad tg d yat tmedyazt lli x llant tebratin lli s ira ad tent isselkem i ugdud. Ɣwad nna ɣ yufa tamedyazt-an, ar as iskar yan ttelḥin lli x illa uẓawan aqbur, yili gis uẓawan atrar. Yeɛni llan gis iẓuran, yili gis ma iẓlin s uẓawan n umaḍal. Ɣad af iga Ɛmuri yat lɛebqariya meqqurn, lli s ixṣṣa isem-nnes, assaɣ-nnes, a yili x yan lɛadad n lmuassasat, la x Trudant, la x Ugadir, ula x Ddar Lbiḍa, liannahu ur igi cexṣiya maḥalliya. Ɛmuri iga cexṣiya waṭaniya, iga cexṣiya ɛalamiya, s twuri bahra iẓiln lli isker.